Dobler kapah-kapah majaler. Ortané pragat éwér. Hobi ngalih céwék pang ada kapler. Imané barangné cara ember beser. Akhirnya Dobler teler. Kita sambut bersama-sama Dobler demen ngalih nénér. Dobler dengan judul lagu Botol Kecap. Cap, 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 cap. Kecap, kecap. Botol, tol, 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 tol. Botol, botol kecap. Yén beli botol, sambil beli kecap. Yén beli kecap, so pasti misi botol. Yén iraga beli kecap, pasti misi botol. Yén iraga beli botol, tondén karuan misi kecap. Kecap botol, botol kecap, kecap botol, botol kecap, cap. Ya, inilah Botol Kecap. Dobler ternyata bisa ngomong jelema. Hah? Jag pasti cang langsung. Silakan, komentator. Oke. Siap. Das menggelembung. Oke. Siapa yang menciptakan lagu? Oh, saya. Gampang sekali ya. Maksudnya? Oké, telung keranjang, dange lagu. Adi kéto. Aja botol kecap, kecap botol. Ya, oké, kayak judul lagu, saté céléng, céléng saté. Saté sampi, sampi saté. Saté kambing, kambing saté. Saté siap, siap saté. Hah, telung keranjang juta ngidang gending. Pak Juri sing ngerti ké lagun tiangé. Judulnya apa? Botol kecap. Botol kecap. Botol kecap ya tetap botol kecap. Biarpun dibulak-balik tetap botol kecap. Beneh kéto ngangge judul lagu sangkal orang aké telung keranjang ngidang. Artinya yén meli kecap pasti maan botol kan? Hah? Yén meli botol maan kecap. Hah? Pasti maan botol yén Dong meli kecap. Beneh. Luung dong luung kalau aluan kenapa? Itu kan emosi saya. Eh, dong dengeling. Juri berkuasa penuh. Ajan Tio Buki aja. Duduk, duduk. Tio Buki. Apa buki? Bungut kikian. Wih, nah, kanggo aé, wih. Upah nyak dadi juri kanggo aé cadi.